Loron di'ak, hamutuk fali ho ha'u Zevonia Vieira iha programa Ita-nia Bainaka. Ohin loron ne'e ita sei ko'alia kona-ba setór produtivu sira, liuliu agrikultura, turizmu no komérsiu ne'ebé mak realiza husi Oxfam iha Timor-Leste. Di'ak, maluk telespetadores RTTL, iha estúdiu RTTL iha ona bainaka na'in-tolu. Primeiru husi Diretór Nasionál Mikro, Pekenas no Médias Empresas nian, Maun Diretór Bernardino de Menezes. Loron di'ak. Di'ak. Ita-boot sira sente di'ak ka lae? Di'ak. Di'ak. Segundu, peskizadór husi La'o Hamutuk, Maun Mariano Ferreira. Dadeer di'ak ba maun. Loron di'ak, i dadeer di'ak ba Ya, situasaun COVID hanesan ne'e, imi nu'udar di'ak nafatin. Espera ita di'ak nafatin. Di'ak, iha estúdiu mós ita iha ona bainaka joven ida ne'ebé mak envolve, kontribui nia an iha setór agrikultura, mak alin Domingos Soares. Loron di'ak ba alin, di'ak ka lae? Di'ak. Di'ak. Kontente tebes hasoru malu ho ita-boot sira iha diskusaun importante ida ne'ebé maka Oxfam iha Timor-Leste organiza liu kona-ba oinsá mak Timor-Leste ne'ebé mak inkluzivu, sustentável ba iha setór produtivu sira. Di'ak, atu habarak ita ninia dada-liha talk show ida-ne'e, ha'u hakarak primeiru husu ba parte Ministériu Turizmu, Komérsiu Indústria nian kona-ba agora daudaun MTC iha programa foun ne'ebé mak liga ho mikro, pekenas no médias empresas nian. Karik bele esplika saida mak ida-ne'e? Di'ak, obrigadu ba tempu. Loron di'ak ba telespetadores sira. I programa foun ne'ebé maka daudaun ne'e Ministériu Turizmu, Komérsiu Indústria implementa, ida maka kona-ba programa negósiu sosiál. Ne'ebé programa ne'e hahú halo sosializasaun, divulga informasaun sosializasaun iha tinan kotuk, iha munisípiu Ermera no munisípiu Baucau. I programa ida-ne'e ninia implementasaun hahú iha tinan ida-ne'e. I iha inísiu de 2021 ne'e, ita la konsege halo sosializasaun iha munisípiu sira hotu, tanba ita hasoru hela situasaun pandemia COVID-19. Entaun saida maka ami halo maka kanaliza informasaun sira-ne'e liuhusi média sosiál, liuliu koordena servisu hamutuk ho instituisaun relevante sira hanesan CEZD, CCITL, AMTL, Ministériu Agrikultura i Peskas, no mós Knua Juventude Fila Lima ninian, atu fahe informasaun kona-ba programa negósiu sosiál ida-ne'e. Entaun, programa negósiu sosiál ida-ne'e maka hanesan programa foun, i programa ida-ne'e maka fornese fasilidade garante kréditu, kréditu suave, ka kréditu funan ki'ik, ho 3%, no nia durasaun tinan 3, i iha períodu de grasa, ka períodu depois de hetan empréstimu, sei la setor durante fulan 6, fó tempu ba emprezáriu mikro, pekenas empreza sira ne'ebé mak asesu ona kréditu, bele hala'o lai ninia atividade sira durante fulan 6, depois ida-ne'e mak bele hahú setor. Entaun, objetivu husi programa ida-ne'e hakarak atu asesu mikro, pekenas, média empreza sira ne'ebé maka durante tinan hirak ba kotuk, bazeia ba peskiza ne'ebé mak uluk UNDP ho MTC halo iha tempu governu anteriór nian, katak setór mikro, pekenas, média empreza sira ladún asesu ba empréstimu. Entaun ho rekomendasaun ida-ne'e, husi relatóriu ne'ebé mak iha, governu ida agora hamosu programa ida-ne'e, atu nune'e bele asesu mikro, pekenas, média empreza sira atu ba iha loan guarantee ka kréditu suave ida-ne'e. Inklui mós ne'e hanesan oportunidade ba joven produtivu sira, ya, hanesan mós setór agrikultura, atu bele mós aproveita oportunidade ne'e, hodi bele hadi'a, haforsa liután kona-ba sira-nia atividade ne'ebé mak sira inisia ona. Ida-ne'e mak hanesan programa ne'ebé maka MTCI liuhusi Diresaun Jerál Indústria, liuliu iha Diresaun Nasionál Apoiu Mikro, Pekenas, Média Empreza, implementa ba iha tinan ida-ne'e, i sei kontinua nafatin ba iha tinan 2022. Oke, interesante tebes liga ho mikro, pekenas nian ne'ebé mak bele apoiu hanesan joven produtivu sira. Maibé Ha'u sei bá iha La'o Hamutuk atu haree katak durante ne'e, La'o Hamutuk nia peskiza rasik, liuliu ba iha halo análize ba iha MTC nia programa sira, liuliu ba dezenvolvimentu setór indústria nia rai-laran ne'e la'o oinsá? Tanba ida-ne'e programa foun. Maibé iha ita haree observasaun durante ne'e, iha governasaun sira-nia programa ne'e la'o oinsá? Sin, obrigadu i dala ida tan loron di'ak ba telespetadór sira hotu. Sin, iha tinan liubá La'o Hamutuk lansa relatóriu peskiza. Ami la fokus ba MTCI nia programa em geral, maibé ami halo peskiza kona-ba indústria transformadora sira ne'ebé mak agora daudaun eziste iha rai-laran. Tanba saida mak ami halo peskiza ne'e? Primeiru, ami hakarak atu hatene kona-ba dezafiu saida maka indústria sira-ne'e hasoru iha durante sira-nia halo prosesamentu ba produtu agrikultura. I ita hatene katak se ita bá iha loja supermerkadu sira, ita haree iha produtu barak tebes ne'ebé mak fa'an iha loja ne'ebá, ke karik mai husi grupu ka prosesadór ki'ik sira. Entaun, ida-ne'e mak hodi ami interese hakarak buka hatene kona-ba indústria sira-ne'e iha ne'ebé no sira-nia dezafiu mak saida. I mós ami iha peskiza ne'e ami hakarak hatene kona-ba sá poténsia tan maka iha atu bele dezenvolve liután hodi hadi'a ita-nia ekonomia rai-laran. I objetivu ida seluk maka ho informasaun ne'ebé maka ita deskobre iha kampu, ita hetan, ita hanoin atu kontribui ba Estadu, liuliu ba ministériu relevante, atu oinsá bele uza dadus, informasaun ne'ebé mak bazeia ba peskiza iha, karik bele tau iha planu ka programa ba tinan ninian. I husi ami-nia deskobrimentu iha peskiza ne'e, ami haree iha buat tolu ke importante. Ida ami haree indústria ka grupu prosesadór sira-ne'e hahú ne'e, sira estabelesimentu ne'e, sira-nia dezafiu mak saida, problema mak saida. No iha ne'ebá, kuaze maioria husi grupu ka indústria ki'ik ka grupu prosesadór sira-ne'e ami entrevista, sira hotu dehan husi estabelesimentu la iha problema. Tanba primeiru grupu sira-ne'e harii ka ne'e husi inisiativa rasik, inan-feton sira ka maluk sira ne'ebé mak hela iha munisípiu. I sira rasik estabelese ka harii grupu ne'e, depois sira rasik maka tau osan hanesan osan halibur osan hamutuk, depois sira hodi halo prosesamentu ba produtu ne'ebé mak iha. No maioria husi grupu ne'ebé mak ami hasoru sira dehan faze estabelesimentu la iha problema tanba i sira inisiativa, sira rasik tau osan atu halo. Depois iha faze produsaun. Agora iha faze produsaun, iha peskiza ne'e deskobre katak maioria husi grupu ne'e sira hasoru problema ida liga ho matéria-prima. Agora matéria-prima ka bahan baku ne'e, ne'e kan mai husi to'os, mai husi agrikultór sira. Entaun, maioria grupu ami hasoru sira dehan ami falta de matéria-prima atu halo prosesamentu ne'e boot liután. Dala ruma ami hakarak prodús barak liután, maibé ami hakarak bá buka matéria-prima ne'e la iha ona. Iha merkadu mós nia folin ne'e karun loos. No to'os-na'in sira mós hatene tanba produtu, matéria-prima ne'e komesa folin, entaun ninia folin mós komesa sa'e. Entaun indústria ki'ik sira hanesan ne'e ka, sira rasik labele atu halo tan buat ruma. Entaun maioria husi grupu ne'ebé ami hasoru sira dehan iha faze produsaun ne'e matéria-prima sai problema ida ke sira rasik hanoin. Entaun ita iha relatóriu ita-nian ne'e ita rekomenda katak karik Ministériu Agrikultura ka grupu joven sira ka agrikultór rasik, ita tenke orienta ona oinsá bele prodús produtu ne'ebé mak bele fó ba grupu indústria sira hodi halo transforma ba produtu sekundária no bele fa'an iha merkadu rai-laran no mós ba merkadu rai-liur. I ida ikus liu mak faze depois de produsaun. Agora, faze de depois de produsaun ne'e, ne'e grupu sira mós i sira enfrenta buat ida, sira dehan ami prodús ona produtu, por ezemplu, hudi sai ba keripik, sira morangu sai ba marmelada, bane-been, buat sira-ne'e. Mas iha problema, maioria husi grupu ne'e sira dehan ami atu transporta produtu ne'e mai fa'an iha merkadu sira maka ami-nia kbiit la iha. I iha momentu ida-ne'e, NGO sira mak sei fasilita i dala ruma entidades balu ne'ebé mak iha fasilita sira mai merkadu, mas sira rasik sente katak la kbiit atu bele transporta produtu ne'e mai to'o iha Dili. I ida seluk kona-ba merkadu. Iha balu dehan merkadu la problema, iha balu dehan ne'e problema merkadu. Sira dehan merkadu la problema tanba NGO ne'ebé mak organiza sira ka, karik grupu ne'ebé mak governu estabelese forma ne'e, dala ruma fasilita hela sira-nia produtu sira-ne'e bele fa'an iha merkadu. Entaun, sira balu sente ne'e la problema. Mas balu dehan ne'e problema tanba sira rasik la iha koneksaun, la iha no sira-ne'e. Entaun, ida-ne'e mós sai preokupasaun boot ida. No iha faze de hafoin de produsaun ne'e, problema ida seluk mak kona-ba embalajen. Oinsá atu bele falun sira-nia produtu ne'e ho di'ak, ho ijiene, ho buat sira-ne'e hotu para bele, pelumenus tama mai merkadu ka supermerkadu sira, ema bele konsidera mós hanesan produtu ne'ebé mak standar ho buat ne'e. Mas realidade, ida-ne'e sai problema ida, i nafatin bainhira ami husu buat ne'e kle'an liután, sira dehan katak embalajen ka packaging sira-ne'e, NGO mak sei fasilita, tanba ita-nia setór privadu ruma iha Timor ne'e seidauk hanesan halo fábrika kona-ba embalajen ka, ou importa embalajen ne'e boot para bele fasilita produtór ki'ik sira-ne'e oinsá bele uza ho buat ne'e. Entaun, ida-ne'e mós sai preokupasaun ida ke grupu sira foti iha ne'ebá. Entaun, ami hanoin katak ohin ita dehan Ministériu Komérsiu, Turizmu, Indústria ninia papél ne'e nafatin importante, tanba indústria sira-ne'e ka bele tutela ba iha Di'ak, orsida ita sei to'o iha oinsá papél importante MTCI nian, husi obstákulu, problema, peskiza ne'ebé mak la'o hamutuk karik. Ita sei ko'alia kle'an iha ne'ebá, maibé antes tama iha obstákulu sira ne'ebé mak husi la'o hamutuk ona, MTCI sei prepara atu responde ba ida-ne'ebá. Ha'u sei husu lai ba alin, belun Domingos Soares, husi Youth Empowerment for Future, ne'ebé maka halo sira-nia programa agrikultór. Estudante UNTL, maibé sira hili dalan sai to'os-na'in. Karik tanba sá maka ita-boot sira hanesan joven prefere sai agrikultór, maski eskola universidade iha nivel aas, maibé lakohi tuur iha sala, tuur iha AC laran, maibé hili fila ba to'os. Bele hato'o istória, hato'o istória barak ida kona-ba ita-boot sira-nia grupu ne'e hili dalan ida-ne'e. Oke, ha'u hanoin, loron di'ak ba mana, i loron di'ak mós ba kolega belun joven foin-sa'e agrikultura sira, i inan-aman agrikultura sira hotu, ne'ebé maka daudaun ne'e servisu maka'as hela iha setór ida-ne'e. Ha'u naran loloos Domingos Pereira, husi grupu maka Youth Empowerment for Future, iha ne'ebé ami halibur hamutuk ho kolega belun joven foin-sa'e sira iha Universidade Nasionál Timor Lorosa'e, iha UNDIL, iha mós UNITAL, kolega sira kuaze universidade sira, inklui balun mós la kontinua sira-nia estudu, ami halibur hamutuk iha grupu ida-ne'e. Entaun ho grupu ida-ne'e nia ezisténsia maka ami hakarak dezenvolve setór produtivu liuliu iha setór agrikultura. Entaun ami prodús ona produtus agríkola sira i daudaun ne'e ami estabelese iha tinan hira liubá kotuk, ami foka iha hortikultura, iha ne'ebé ami-nia produtus mós lori ona ba merkadu sira, maibé merkadu sira ne'ebé maka no, karik ita haree husi merkadu iha Becora tun mai ne'e, komunidade sira, inan-aman sira, negosiante ki'ikoan sira fa'an ne'ebá, ami-nia produtu lori ba iha ne'ebá, no nia hotu maka iha Taibesi. Ne'e ami halo no agora daudaun ami halo hela, estabelese hela hakiak habokur manu broiler, ne'e iha Hera no ikan mós. Entaun ida-ne'e maka grupu halo ona, liga ba ohin perguntas ne'ebé mak iha, tanba sá mak hanesan joven hakarak, prefere hola parte iha moris ka vida agrikultura. Tuir hanesan joven, saida maka ami hanoin, setór ida-ne'e mais importante, envolve an iha vida agrikultura. Tanba la iha setór ida ne'ebé maka bele garante ami-nia futuru ne'e atu la'o di'ak liu. Entaun, ami foti inisiativa ida-ne'e para bele envolve an iha setór produtivu liuliu iha setór agrikultura, para nia bele responde sufisiente ba nesesidade loroloron, no mós bele responde ba estudu. Entaun, ida-ne'e maka ami foti inisiativa hakarak envolve iha setór agrikultura. Maibé ami mós iha hanoin ida katak oinsá maka inisiativa sira-ne'e, iha parte relevante sira, bele foti i bele haforsa i bele fortalese ou bele otimiza liután inisiativa sira-ne'e para bele la'o ba oin. Se lae, inisiativa sira-ne'e bele iha, hanesan ohin la'o hamutuk esplika katak problema la iha estabelesimentu, maibé depois de prosesu ne'e la'o, ita labele hetan output, tanba husi prosesu ne'e la'o, produtu sira-ne'e ita bele prodús, ou agrikultura sira, joven sira bele prodús, maibé ninia output ne'e orsida ladún iha ne'e, entaun ne'e desmotiva ona. Maibé tanba ne'e maka ami-nia hanoin karik inisiativa sira-ne'e, joven, liuliu maluk joven sira balun iha ona, i ami mós hahú daudaun ona. Entaun, ohin kontente loos bele hasoru MTCI iha ne'e, para oinsá bele otimiza, bele mellora liután inisiativa sira-ne'e, ho programa planu sira ne'ebé mak iha ona, iha tinan ida-ne'e, no mós iha 2022, para depois bele mellora atividade sira-ne'e. Ida tan maka ami atu hatete katak setór ida-ne'e, setór agrikultura hanesan wee-matan moris ida ba ami. Ba ami no nia mak hanesan fatór determinante ida liuliu ba ami joven sira, para depois bele garante futuru ne'e bele la'o di'ak. Tanba dala ruma ami sempre rona katak eskola boot iha, universidade hotu, balun S1 ona, S2, nusá mak la bá iha tuur iha kantor. Maibé dala ida tan katak ida-ne'e kondisaun mós atu fó-hatene mai ami katak servisu, sin, tenke iha kritéria sira importante. Maibé servisu ida agrikultura, nia mós iha kritéria ida importante ba ami, oinsá bele ami bele halo ami-nia atividade, bele mellora atividade sira-ne'e iha ne'ebá para bele garante i moris hanesan joven, hamriik hanesan joven. Di'ak, interesante tebes ba esplikasaun husi Domingos nian, hanesan hili dalan katak agrikultura mak sai wee-matan ida ba sira, i tanba kondisaun mós mak sira tenke halo ne'e, maibé agrikultura importante, hanesan peskiza husi la'o hamutuk nian hatudu katak ne'e sustentável, atu la depende ba fundu petrolíferu. Oke, obstákulu, sira la'o hamutuk halo peskiza, obstákulu sempre iha ba indústria ki'ik sira ne'ebé mak hatama sira-nia produsaun. Oinsá maka diresaun ida-ne'e rasik atu garante katak micro pequenas ne'e bele mós responde duni atu hetan solusaun hanesan ba packing, oinsá mak sira asesu merkadu, tanba maski sira halo fó kréditu, maibé se karik sira-nia indústria ne'e, produtu ne'e la asesu merkadu, ne'e mós hanesan de'it katak la fó solusaun ne'ebé di'ak. Oinsá MTCI rasik halo tiha ona, analiza ka haree ba kestaun sira ne'ebé karik hasoru, se karik ida-ne'e la'o ba oin. Sin, difikuldade ne'ebé maka husi la'o hamutuk hetan, bazeia ba be peskiza rezultadu relatóriu ne'ebé mak iha, hatudu katak problema ida maka oinsá mak atu produtu ne'e asesu ba merkadu, i mós kona-ba problema kona-ba be packaging ka embalajen. Iha Ministériu ba Programa Negósiu Sosiál ida-ne'e, ne'e hanesan oportunidade ida, oinsá bele aproveita, liuliu ba fasilidade garante kréditu ka kréditu suave ne'ebé maka programa ne'e oferese, atu nune'e bele hadi'a liután kona-ba oinsá bele rezolve problema sira ne'ebé mak iha. Hanesan ohin esplikasaun husi la'o hamutuk katak sira hetan dadus, informasaun katak indústria ki'ik sira-ne'e depois de hetan tiha formasaun, hetan tiha kompeténsia atu prodús produtu sira, maibé depois de prodús hotu tiha, sira tenke halo saida tan. Entaun, ne'e sai hanesan difikuldade ne'ebé maka indústria ki'ik sira hasoru. Entaun, iha diresaun apoiu dezenvolvimentu mikro, pekenas, média empreza, iha programa ida hanesan ohin ha'u hato'o tiha ona kona-ba negósiu sosiál, ne'ebé bele aproveita mós oportunidade ne'e atu bele asesu kréditu, hodi nune'e bele investe ba iha problema sira ne'ebé maka indústria sira-ne'e hasoru. Hanesan, por ezemplu, oinsá sira tenke halo promosaun ba sira-ninia produtu ne'ebé maka iha para bele atrai merkadu sira. Tanba wainhira ita halo promosaun, ita presiza mós kapitál. I mós oinsá halo packaging ba be produtu sira ne'ebé maka iha, ne'e mós presiza kapitál. I presiza buka ema tékniku sira para atu fó treinamentu. Entaun, ho fasilidade garante kréditu ne'e, sai hanesan oportunidade para depois sira bele asesu, hodi bele hadi'a saida maka sira presiza hadi'ak liután. Iha problema ida seluk mós ne'ebé mak hanesan durante ne'e hanesan ita observa katak wainhira ema atu hahú halo empreza ida, ka hahú halo negósiu ida, problema ida mak koñesimentu oinsá atu halo planu de negósiu. Tanba iha planu negósiu ita bele identifika ona nesesidade hotu-hotu ne'ebé mak relasaun ho negósiu ne'ebé mak ita harii, inklui mós kona-ba sé mak merkadu, sé mak sai target pasar ka ba ita-nia produtu ne'e. I oinsá ita tenke halo promosaun ba ita-nia produtu sira-ne'e para depois bele atrai konsumidór sira atu bele sosa ho nune'e bele fó rendimentu ba ita-nia empreza. Entaun, ida-ne'e problema ida seluk, problema ida ne'ebé mak hanesan ohin kona-ba difikuldade kona-ba hetan merkadu mak bele hetan fundus para depois bele hadi'a problema sira ne'ebé mak iha. Ida seluk mós, ami, programa ne'e mós halo parseria ho IADE. IADE hanesan Institutu Apoiu Dezenvolvimentu Empresariál ne'ebé sira-nia knaar ne'e atu fó formasaun ba emprezáriu sira, liuliu hanesan indústria ki'ik sira, oinsá atu halo planu de negósiu. Entaun iha ne'ebá sira bele aprende ona oinsá atu jere sira-nia negósiu, i oinsá mós bele asesu ba iha kréditu suave ne'ebé mak agora daudaun MTCI fornese liuhusi programa negósiu sosiál. Ha'u korta uitoan, diretór. Nia problema boot ida mak asesu merkadu iha situasaun COVID-19 ne'e. Hanesan atu hatán ba la'o hamutuk ninia preokupasaun. Balun sira bele iha kapasidade atu halo produsaun. Maibé, nia asesu merkadu iha situasaun hanesan ne'e, oinsá mak governu garante ida-ne'e, atu sira-nia asesu merkadu ne'e bele la'ós iha merkadu iha rai-laran de'it, maibé oinsá to'o iha rai-li'ur. Ida-ne'e mós karik sai hanesan PR, ka servisu ida ne'ebé mak karik MTC halo. Ida-ne'e tama ona iha ita-boot sira-ninia programa ne'e ka lae? Atu esforsu an, tanba ida-ne'e sai diskusaun barak. Problema mak la asesu merkadu. I rendimentu la iha. Problema tanba la iha merkadu. Ida-ne'e, oinsá governu atu harii ba ida-ne'e? Iha programa espesífiku ba oinsá kria ligasaun negósiu entre produtór sira ho merkadu ne'ebé mak eziste. Seidauk iha programa espesífiku ba ida-ne'e, maibé diresaun mós bele fasilita dadus ba merkadu sira ne'ebé maka eziste, no bele liga liuhusi kontaktu, fó informasaun ba malu, depois bele diretamente ligasaun ba malu oinsá halo kontratu kona-ba enkomenda produtu ruma husi produtór sira, oinsá enkomenda montante ne'ebé mak sira tenke oferese, bazeia ba nesesidade merkadu nian. Hanoin ida-ne'e, ami fornese dadus, ami fasilita kona-ba oinsá bele hetan liña de kontaktu. Ida-ne'e ami hala'o tiha ona, foin daudauk iha semana kotuk liubá mós, liuhusi be enkontru Zoom meeting, ka enkontru virtuál. Mós joven sira, produtivu sira, por ezemplu, hanesan iha munisípiu Baucau, munisípiu Ermera, munisípiu Ainaro, mós kestiona kona-ba ida-ne'e. Entaun, ami fó solusaun, maka oinsá ami bele fasilita informasaun merkadu ninian ba iha produtór sira, depois bele kontaktu diretamente, hodi bele halo transasaun ruma, halo kontratu ruma, oinsá bele asesu sira-nia produtu ba iha merkadu. Espera katak ida-ne'e bele sai duni rezultadu, outcome ida ne'ebé mak juventude sira hakarak. Ha'u hakarak ba la'o hamutuk, tanba sá mak indústria ki'ik ne'e importante iha Timor? Ha'u hanoin ne'e pergunta ida interesante no Estadu ka, ema hotu tenke responde ida-ne'e. Ita hatene katak tuir sensus be agrikultura nian foin lansa iha 2019 liubá. Hatudu katak 73% populasaun ne'e kan hela iha munisípiu iha área rurál ne'ebá. No hosi 73% ne'e ne'e, 66% maka halo atividade hanesan agrikultura. Ka sira-nia atividade ne'e ne'e hanesan agrikultura. Ne'e dadus ne'ebé maka ita iha, agora governu iha, ke oinsá uza informasaun dadus sira-ne'e bele trasa iha planu ne'ebé maka ita bele halo iha kada tinan, ita bele halo saida ho informasaun sira-ne'e. Agora, indústria ne'e importante tanba Indústria transformadora ne'e importante. Liuliu indústria produtivu sira. Sin, sin. Indústria produtivu ne'e importante tanba ida-ne'e nu'udar poténsia ne'ebé mak boot, boot tebes, tanba ita iha produtu oioin ne'ebé maka tuir loloos iha valór ekonomia, mas ida-ne'e maka durante ne'e ita seidauk tau prioridade atu dezenvolve, hodi nune'e bele mós fó rendimentu ba ita-nia, aleinde ba komunidade, família, no mós ba nasaun. Entaun, ita bele haree katak durante tinan 10, besik 20 ona, ida-ne'e hanesan ita abandona de'it. Dala ruma governu ka polítika hanesan fokus mak ba indústria boboot sira, oinsá konvida Heineken mai tau halo serveja, TL Cement, depois iha tan indústria sira seluk tan, no mós indústria estrativa sira, projetu boot-boot iha, mas ita abandona indústria ne'ebé mak tuir loloos bele fornese kampu de servisu i mós bele fó rendimentu ba komunidade. Entaun, indústria sira-ne'e mak ita hanoin katak presiza iha atensaun, presiza investimentu. Tanba saida maka Estadu ka governu bele tau investimentu boot ba projetu boot sira, hanesan projetu indústria mina ninian, indústria seluk-seluk tan, mas ita labele investe ba indústria produtivu sira ne'ebé maka tuir loloos maioria populasaun ne'e moris ho ida-ne'e. Entaun, ida-ne'e maka dala ruma ita haree katak iróniku tebes, governu, parlamentu, ukun-na'in sira sempre temi katak fó prioridade, fó prioridade ba atu hamoris setór produtivu, indústria rai-laran, mas realidade iha polítika orsamentál, iha polítika ne'ebé mak implementa ne'e. Ya, liga orsamentu, liga orsamentu, Orsamentu Jerál Estadu. Hakarak atu husu perguntas kle'an liga ho ida-ne'e. Tuir la'o hamutuk ninia analiza, iha liuliu governu, Ministériu, hanesan MTCI, agrikultura karik, ne'ebé mak investe setór indústria, ne'e natoon ka oinsá, tanba ita haree katak investe Orsamentu Jerál Estadu iha tinan oin nian. Ita haree tinan ida-ne'e ninia porsentu sei ki'ik. Ba iha ministériu produtivu, ministériu sira ne'ebé maka setór importante sira. Ya, indústria, komérsiu, agrikultura ne'e importante, maibé ninia porsentu ki'ikoan. Ida-ne'e oinsá, ita haree hosi preokupasaun oinsá la'o hamutuk nia haree, ne'ebé mak ladún fó importánsia ba setór indústria ki'ik sira, presiza ka lae atu investe maka'as liután orsamentu Estadu ne'e ba iha tinan oin, atu bele haburas. Tanba agora daudaun MTCI iha ona diresaun ne'ebé maka promove, fó kréditu ho, saida, nia funan ki'ikoan, 3% ida-ne'e, oinsá. Haree ida-ne'e presiza duni ka lae, investe tan osan maka'as iha Orsamentu Jerál Estadu tinan oin nian. Ha'u hanoin, sei presiza, presiza, maibé ita tenke haree katak se ita hakarak investe boot ba iha ministériu, por ezemplu, agrikultura, ou MTCA, kooperativa, ita mós tenke hatene katak oinsá sira atu jere osan ne'e ho di'ak para pelumenus bele fó benefísiu ba komunidade, i mós bele prodús buat ruma ke ita bele haree hanesan realidade. Agora, ha'u iha ne'e hakarak haree Ministériu Turizmu, Komérsiu, Indústria nia orsamentu, ha'u haree hosi 2019, por ezemplu. Ita iha aloka orsamentu ne'e mais ou menus 7 milhões dólar amerikanu. Maibé ami haree katak alokasaun nafatin boot, mais ou menus porsentu 40 ba governasaun no institusionál. Ida-ne'e iha tinan 2019. Agora, mai iha tinan 2020 ninian, mais ou menus sira aloka orsamentu por volta de 4 milhões dólar amerikanu, no mós iha tan orsamentu balu atu harii be kria standar kualidade ho buat sira-ne'e hotu. No ita haree fila fali mós hanesan alokasaun boot liu nafatin ba iha governasaun no institusionál, i mai iha indústria nian ne'e kuaze 1 ka 0% de'it. Entaun ita haree katak dala ruma ministériu la iha kbiit mós atu bele dezenvolve, hanesan diresaun sira hanesan daudaun señór sira tutela ba ne'e, labele dezenvolve di'ak tanba orsamentu ne'ebé mak aloka ba iha ne'ebá mós ki'ik liu, tanba ne'e sira labele halo buat ruma. Entaun ida-ne'e sai problema. Agora, iha orsamentu 2021 ninian, por volta de 11 juta dólar, mas nafatin iha governasaun no be institusionál ne'e 37%, I ida aloka ba be dezenvolvimentu i promosaun indústria nasionál para substitui be importasaun nian ne'e, mais ou menus 10% ka 1 juta dólar de'it iha ne'ebá. Entaun, ita haree katak nafatin la tau prioridade atu bele dezenvolve indústria transformadora sira ka, ou mikro ka pekena empreza sira, atu oinsá bele hakbiit sira. Entaun, ida-ne'e, ne'e sai problema ida. I mós ba setór produtivu nian, liu Ministériu Agrikultura, ne'e kada tinan alokasaun orsamentu ne'e mais ou menus 2%. Agora, 2% ne'e tenke kobre territóriu laran tomak, i mós orsamentu ne'e ki'ik tiha ne'e mós nafatin alokasaun porsentu boot ba iha governasaun institusionál. Entaun, perguntas mak ne'e, entaun institusionál ne'e tinan-tinan, tinan-tinan, ita investe, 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 mas ne'e oinsá? No. Ida-ne'e perguntas. Ida-ne'e maka hanesan buat ida ke ita hotu tanba nasaun ita-nian, orsamentu ne'e dehan orsamentu Estadu, povu nian, ita ko'alia para pelumenus fó-hatene ba ukun-na'in sira, polítika-na'in sira atu bele konsidera ida-ne'e. Obrigadu. Di'ak, atu ha'u atu husu Domingos relasiona ho preokupasaun ne'ebé mak husi la'o hamutuk haree, no mós husi diresaun ne'ebé mak komesa halo ona, implementa programa ida-ne'e. Maibé realidade karik sei hasoru obstákulu barak. Mas ha'u hakarak haree husi parte pozitivu nian, ita-boot nian ne'ebé mak durante ita-boot halo ona. Benefísiu saida mak ita-boot hetan ona, vantajen, rendimentu karik liga ida-ne'e, mak ita-boot hetan ona, i kontinua ninia sustentabilidade iha, to'o agora ita-boot sei komit katak la monu, kontinua ho hasoru obstákulu. Benefísiu mak ita-boot sira durante ne'e hetan? Oke, di'ak, ha'u hanoin, atu hatán ba pergunta sira-ne'e, uluk nanain atu hatete katak nia diferensa uitoan iha tempu antes de COVID, ho situasaun sira ne'ebé mak ita hasoru. Iha momentu ida agora ne'e mínimu liu ita kompara ho situasaun ne'ebé mak la'o di'ak. Razaun tanba ami prodús iha ne'ebá, depois de ami lori ba merkadu i livre atu movimenta, sirkulasaun, atividade ne'e la'o tanba iha situasaun ida agora ne'e susar uitoan tanba sirkulasaun ne'e ladún la'o. Entaun movimentu ami-nian, por ezemplu, ami prodús tiha iha ne'ebá, i susar dala ruma atu lori ba merkadu ne'e susar uitoan. Maibé husi situasaun ida-ne'e atu fó hanoin mai ami hanesan joven agrikultura katak iha reflesaun di'ak ida ne'ebé mak ami tenke foti, entaun ami prodús nafatin, maske situasaun ne'e difisil. Tanba dala ruma ami hanoin ona katak iha hanoin importante ida ne'ebé mak ami sempre ko'alia hamutuk ho kolega sira joven ne'ebé mak ami la'o hamutuk prodús, moris iha vida agrikultura ne'e katak sé maka bele hakat liu situasaun ida-ne'e, nia sei la'o dook liu. Entaun, iha saida maka ami hetan, ami la para atu halo, maske situasaun i dezafiu sira-ne'e iha. Tanba ne'e maka ami sempre foti ami-nia hanoin ida katak ba parte importante sira liuliu Ministru Agrikultura, MTCI, i tau atensaun, i oinsá bele prioritiza setór produtivu, i setór produtivu liuliu liga ba joven nia produtu sira. La'ós de'it joven, maibé dala ruma inan-aman sira balu ne'ebé mós sira halo atividade ida-ne'e. Entaun oinsá bele prioritiza i tau atensaun ba iha ne'ebá no tau orsamentu ida ne'ebé mak adekuadu, ho programa ida ne'ebé mak sustentabiliza. Tanba dala ruma ami-nia haree ne'e, liuliu governu sempre foti dehan prioritiza ba setór produtivu. Maibé ninia programa ne'e ladún iha sustentabiliza, ya, depois, por ezemplu, uluk ita halo ida-ne'e, to'o tiha ne'e, maibé agora ita tenke halo foun fali. Entaun, ida-ne'e problema boot ida ne'ebé mak daudaun ne'e akontese, liuliu tuir ami joven nia haree. Maibé asaun pozitiva ida ne'ebé maka ami sempre foti maka produsaun sira-ne'e dala ruma merkadu sira dala ruma ita limita atu bá. Maibé ami buka meius, buka dalan, oinsá maka ami bele lori ami-nia produtu ne'e ba iha merkadu. Entaun iha situasaun ida agora ne'e dala ruma ema hotu-hotu hatene, ne'e susar duni. Maibé dala ruma balun la folin, balun tenke fa'an to'o kalan, depois de fila, nia aat, entaun, mas ne'e konsekuénsia ne'ebé maka ami tenke foti. Maibé husi dezafiu sira-ne'e hotu atu fó-hatene ba parte hotu-hotu katak presiza duni atu dezenvolve setór produtivu. Tanba reflesaun ne'e hatudu tiha ona katak COVID, depois inundasaun ne'e hatudu katak só setór produtivu mak bele sustenta. Setór, liuliu, produtu agríkola sira maka bele sustenta iha momentu. Por ezemplu, hanesan inan-aman sira balun, kolega joven sira balun, sira labele mai asesu mai edílika, labele ba merkadu, sira bele garante uitoan produtu ne'ebé mak sira iha. Entaun ne'e reflesaun di'ak ida ne'ebé maka parte governu sira atu haree para depois bele investe maka'as liután, karik ita hasoru dezafiu sira-ne'e iha futuru, pelumenus bele responde ba nesesidade. Di'ak. Importante katak investe setór produtivu ne'e mós servisu ne'ebé mak governu presiza halo. Husi observasaun, analiza ne'ebé mak la'o hamutuk halo, i sira rasik mós enfrenta, liuliu situasaun COVID. Antes ne'e ha'u atu hakarak husu de'it, kritériu saida de'it maka husi diresaun ne'e haree, atu nune'e indústria ki'ik sira no mós média sira bele aplika ba iha ne'ebá. Ninia kritériu oinsá? Implementasaun programa negósiu sosiál ne'e, liuliu ba mikro, pekenas, média empreza sira ne'ebé mak hakarak atu asesu ba, inklui mós be setór produtivu, ne'ebé mak autór sira mak hanesan juventude sira, atu asesu ba kréditu suave ne'e, iha duni rekizitus no kritéria. Rekizitus importante ida maka presiza iha planu de negósiu. Ne'e, planu de negósiu ne'e importante, tanba ne'e hanesan matadalan, oinsá ita atu hahú halo negósiu, oinsá ita atu implementa karik ita bele monitoriza, avalia ba implementasaun negósiu ne'e halo nu'usá. Entaun, planu negósiu ne'e sai hanesan rekizitu sira ne'ebé mak para sei aplika. I kritéria ida seluk maka empreza ne'e tenke, atividade ne'e tenke rejista hanesan empreza. Dala barak hanesan inisiativa sira ne'ebé maka agora iha ona ne'e ita fó valór tanba ne'e inisiativa, depois rezultadu, output husi be atividade sira ne'e di'ak tebetebes. Maibé oinsá maka sira bele asesu ba oportunidade sira ne'ebé maka iha. Se, por ezemplu, atu asesu ba iha kréditu suave sira ne'e, entaun presiza preenxe rekizitus, kritéria sira ne'e, entaun kritéria ida mak nia atividade sira ne'e tenke rejista hanesan empreza. I montante ne'ebé maka bele asesu 1000 to'o 25.000. Wow. Ne'e hanesan fó espasu bele empreza ki'ik sira bele, ka setór produtivu sira bele eskolla montante hira mak sira presiza bazeia ba nesesidade empreza ninian. Entaun, ida-ne'e kritéria, mas liuliu maka planu de negósiu, no mós atividade sira ne'ebé maka inisia ona ne'e, di'ak liután. Di'ak, karik hanesan telespetadór sira ne'ebé mak rona, joven sira, indústria ki'ik sira ne'ebé mak rona katak presiza planu negósiu, karik wainhira ita-boot sira aplika ba iha mikro, pekenas no médias ne'ebé MTC oferese. Maibé hanesan atu hatán de'it ba iha la'o hamutuk nian, orsamentu hira mak prevee iha diresaun ne'e atu nune'e Oke, di'ak. Servisu ne'e la'o duni ou iha vantajen duni ba ema sira ne'ebé mak hakarak halo, hatama nia sira-nia aplikante ba ne'ebá? Iha tinan ida-ne'e tau osan 980.000 atu tau ba iha BNCTL, hodi bele mikro, pekenas, média empreza sira bele asesu liuhusi empréstimu ho funan ki'ik ida-ne'e. Agora, to'o fali fulan Juñu ida-ne'e, wainhira ami hahú implementa programa ida-ne'e liuhusi sosializasaun, halo publikasaun kona-ba programa ida-ne'e. To'o iha fulan Abríl, ami simu ona proposta 25 proposta, mai husi be balu joven, i balu atividade sira-ne'e foin maka hahú, balu eziste tiha ona. I hanesan haree husi be setór ne'ebé maka hatama ona sira-nia be proposta ne'e. Husi proposta 25 ne'e, iha indústria 30%, turizmu 10%, agrikultura 60%. Entaun, ida-ne'e hanesan atu fó hatene katak husi oportunidade ne'ebé mak iha ne'e, agrikultura sira, agrikultór sira, sira iha interese duni atu asesu ba kréditu suave ida-ne'e. Agora, ami mós hein katak juventude sira ne'ebé maka agora daudaun ne'e iha inisiativa halo atividade hanesan hortikultura, bele mós hato'o proposta atu asesu kréditu. Maibé prosesu atu bá to'o iha asesu kréditu ne'e, ne'e mak hanesan ohin katak presiza halo planu de negósiu. Entaun ami Iha kritéria ne'e uza planu negósiu padronizadu husi IADE. Tanba IADE maka iha duni planu negósiu ne'ebé maka standar. Entaun ami uza ida-ne'e hanesan kritériu ida atu uza planu negósiu ida-ne'e. Entaun presiza joven sira ne'ebé mak produtivu sira-ne'e presiza hakat ba iha IADE, ka Sentru Dezenvolvimentu Emprezariál sira ne'ebé mak iha munisípiu sira, atu bele hetan treinamentu kona-ba oinsá halo planu negósiu, ou bele hetan de'it business counseling kona-ba asuntus planu de negósiu. Entaun, ho situasaun ida agora, durante ne'e ida 25% ne'e, komu la iha atividade treinamentu iha Sentru Dezenvolvimentu Emprezariál sira, ka IADE, entaun tékniku IADE CDN iha munisípiu sira, sira fó de'it business counseling kona-ba asuntus planu negósiu. Entaun, oras ne'e daudaun proposta ne'ebé mai, ne'e husi rezultadu ne'ebé maka mai husi formasaun ka asisténsia business counseling husi IADE, CDE, maka ami simu daudaun. I atu mós hato'o katak proposta balu, ami submete ona ba iha komisaun avaliasaun, i proposta lima maka pasa ona, ka liu ona selesaun, i hato'o submete ona ba iha BNCTL. Karik semana rua ka fulan ida mai, karik proposta sira ne'ebé maka ba ona iha BNCTL, bele hetan ona kontaktu ruma para bele asesu ona kréditu. Oke. I mós sei kontinua fó oportunidade ba joven sira seluk ne'ebé maka produtivu, bele mós asesu ba Di'ak, diretór, ba kritériu ne'ebé mak ita-boot esplika ona, formasaun, kapasidade ne'e importante ba indústria ki'ik sira atu bele mós halo inovativu liu, kreativu liu bainhira sira prodús sira-nia produsaun. Hakarak bá halo hamutuk, saida mak tenke halo, governu tenke halo. I ha'u-nia pergunta sira importante ka lae? Governu tenke investe iha setór produtivu sira, atu nune'e hanesan durante dala barak sosiedade sivíl, inklui halo hamutuk ne'ebé mak dehan katak labele depende ba fundu petrolíferu. Katak oinsá setór sira seluk ne'e bele sai forsa kbiit ida, atu nune'e bele nia sustentabilidade iha i hanesan nasaun, dehan ona katak 60% liu ne'e ema moris depende ba setór agrikultura. Tanba sá mak setór ne'e importante i atu nune'e la depende ba fundu petrolíferu? Sin, hanesan ohin ha'u dehan ona, ha'u hakarak esplika tan buat balu ne'e. Ha'u hanoin setór produtivu ne'e, ne'e tuir loos nu'udar baze de ekonomia nasaun. Tanba setór produtivu ne'e setór ke sustentável liu. I setór mina, ita haree iha nasaun barak, no ema teoria barak ko'alia katak mina ne'e la renovavel. Loron ida hotu, hotu ona, nia sei la narsela. Mas setór produtivu ne'e, se ita bele promove ho di'ak, bele dezenvolve ho di'ak, i mais sustentável liu, i bele to'o bainhira de'it ita sei bele nafatin. Entaun, ida-ne'e mak ita hanoin katak agora Estadu ka governu iha osan husi mina nian, oinsá atu investe ida-ne'e hodi hamoris setór produtivu sira. Agora setór produtivu sira-ne'e maka ida ne'ebé mak ita haree boot liu maka agrikultura, seluk mak turizmu, hanesan ohin diretór mós ko'alia buat balu kona turizmu, mas ita haree katak turizmu ne'e ida poténsia, mas to'o ohin loron ne'e seidauk dezenvolve. I abandona de'it. Iha halo ona buat lubuk ida iha suku aldeia ne'ebá, mas depois husik de'it, husik de'it. Entaun, ida-ne'e tanba saida, nia problema ne'e saida? Tanba saida la dezenvolve? Ida-ne'e tanba karik hanesan ohin diretór dehan, la iha planu ne'ebé mak di'ak, la halo konsultasaun didi'ak atu bele implementa buat hirak ne'e. Planu ne'e husi sé? Husi governu ka husi? Karik governu, tanba governu mak bá na'in ba buat sira-ne'e iha orsamentu, entaun governu tenke halo planu, i mós tenke konsulta, oinsá atu bele haree buat sira-ne'e ho didi'ak. Entaun, karik tanba ladún iha planu ne'ebé mak di'ak, entaun implementa duni, halo buat ruma kona-ba turizmu ne'e, mas depois abandona. Entaun, agora, setór produtivu ne'e nafatin ita dehan katak setór ne'ebé mak sustentável liu, tanba ita haree dadus sira ha'u temi ne'e. Maioria populasaun ne'e moris iha munisípiu área rurál ne'ebá ne'e, ne'e moris hanesan agrikultór. I ita sira balu ne'ebé mak iha ne'e mak hanesan funsionáriu. Entaun, tuir loos tenke tau ona prioridade atu bele hamoris ida-ne'ebá. Hanesan ohin ha'u-nia kolega joven dehan, iha situasaun ida agora ne'e ne'e, ema barak ne'e oportunidade atu dezenvolve. Mas oportunidade ne'e kan ita labele ko'alia hanesan oportunidade, mas tenke implementa. No tenke refleta iha polítika no mós iha programa sira. Agora, tanba sá mak ita ko'alia polítika no programa, tanba iha governu, iha ministériu lubuk ida ke tuir loloos tenke iha koordenasaun di'ak para implementa programa sira-ne'e. Mas realidade, ministériu ida halo ninian, ida seluk halo ninian, ke dala ruma ladún hasoru malu. Agora, ida-ne'e mak hanesan sai hanesan dezafiu ida, i dezafiu ida seluk maka to'o ohin loron setór produtivu ne'e seidauk bele dezenvolve ho di'ak ne'e, ne'e tanba polítika ida mai, nia muda fali programa hirak ne'e, mosu fali programa sira foun, entaun, ita tenke kontinua fali buat foun, dala ruma muda ema husi ne'e ba ida-ne'ebá, i ida-ne'e la'ós kompeténsia ita-nian, mas ida-ne'e hanesan ita observa, hanesan sosiedade sivíl, hanesan povu ida, ita haree katak ida-ne'e la sustentável. Entaun, karik polítika bele muda, bele troka, mas programa ne'e tenke iha kontinuasaun. Por ezemplu, ha'u analiza mós ba Ministériu Agrikultura nia programa balu, dehan atu harii Sentru Dezenvolvimentu Agríkola Komunitáriu. Katak atu konsentra produtu husi agrikultór sira iha fatin ida, iha ne'ebá bele halo prosesamentu, bele halo embalajen, depois bele fó merkadu. Mas ita investe tiha osan balu ba iha ne'ebá, programa ne'e foin la'o tinan ida de'it, tinan tuirmai fali haree iha orsamentu ne'e, programa ne'e la iha tiha ona. Mosu fali programa foun. Entaun, ida-ne'e hatudu katak ita-nia programa ne'e la sustentável. Agora, oinsá ita bele garante setór produtivu ne'e forte para bele substitui ita-nia dependénsia ba mina. Agora, iha buat seluk ida maka tanba Estadu ne'e hanesan ita-nia dependente ba osan husi Fundu Petróleu ne'e maka'as liu. I ita la hanoin atu dezenvolve ita-nia setór rai-laran. Tanba saida mak ha'u dehan hanesan ne'e, governu, Estadu ida-ne'e ne'e, ita depende ba finansiamentu husi esternál. Husi mina, kompañia sira esplora mina iha Tasi Mane ne'ebá, sira fa'an tiha, mak depois osan tau ba iha Banku Sentrál, depois kada tinan Parlamentu diskute, Banku Sentrál cairkan osan ne'e mai hodi halo dezenvolvimentu. Mas orsamentu husi internál ka, husi rai-laran ne'e ne'e, kuaze ki'ik liu. Nia reseitas ki'ikoan. Reseitas ne'e ki'ik liu. Entaun, ida-ne'e Tinan ne'e hira problema. Reseitas? Mas husi peskiza la hamutuk ne'e tinan hira iha reseitas hira de'it? Ne'e, ita-nia dependénsia ba Fundu Petróleu ne'e, kada tinan ne'e mais 80% resin. Entaun, mais ou menus kala 15% ne'e mak reseitas doméstiku nian. No ida-ne'e de'it labele kobre atu selu saláriu ba funsionáriu sira, atu selu buat ida, buat barbarak ne'ebé mak hanesan agora ita haree governu ne'e boot la halimar, Estadu ne'e boot la halimar, mas ita-nia dependénsia ne'e sai perigu. Entaun, hanoin ha'u konkorda ho maluk juventude ne'e, no mós ho diretór katak ita tenke iha dalan oioin atu bele dezenvolve ita-nia setór produtivu. Por ezemplu, hanesan ohin komesa iha kréditu ho funan ki'ik, ita espera ke ida-ne'e bele implementa no bele fasilita vendedór ki'ik sira, agrikultór ki'ik sira bele asesu. Tanba ha'u haree iha lei balu, BNCTL, dala ruma funan ne'e boot la halimar. Ke ema barak labele bá kréditu iha BNCTL, tanba funan ne'e 10% ba leten. Ne'e halo bisnis ita atu moris oinsá? Tapi ne'e programa di'ak, eh? Ba, entaun, 3% se ohin diretór dehan iha programa kréditu ne'ebé mak ho funan ki'ik 3% ba ne'e, entaun espera ida-ne'e bele di'ak no bele tau matan atu oinsá bele jere tuir planu negósiu ne'ebé mak iha ona ida-ne'e. Atu husu ba Domingos, mais ou menus durante ne'e hetan apoiu ruma ona ka lae husi governu ka organizasaun, ou iha ona planu ne'ebé mak MTC halo ne'e karik? I oinsá mak ita-boot uza ida-ne'e hodi be sustenta ita-boot nia ekipa, tanba ekipa iha joven lubuk ida karik, ema hira mak servisu ne'ebá, iha feto hira, mane hira, iha ema defisiénsia ka lae, oinsá mak ema ida la iha kotuk. Ida-ne'e oinsá ita-boot sira-nia karakter ida be grupu joven agrikultura ne'e? Oke, di'ak, ha'u atu hatama perguntas ne'e, liuliu ami na'in-hira joven sira ne'ebé mak la'o hamutuk, hanesan ohin ha'u mensiona iha inísiu katak joven sira-ne'e balun agora kontinua halo sira-nia estudu iha universidade, balun finalista, balun graduadu, balun la konsege kontinua sira-nia estudu. Entaun joven sira ne'ebá kuaze 25 pessoas, i feto ne'e maka iha na'in 10 resin, ou kuaze mane sira. Kolega sira-ne'e mai ho área estudu ne'ebé maka la hanesan. Balun la'ós iha agrikultura. Balun iha produsaun animál, maibé balun iha área seluk ida ne'ebé maka sira foti iha universidade. Maibé ami la'o hamutuk atu tau hanoin sira-ne'e hamutuk. Entaun husi prosesu ne'e la'o, grupu ida-ne'e, ne'e maka Youth Empowerment for Future, Ho hanoin ida ne'ebé maka ami tau hanesan matadalan ida ba ami maka ba oin hanesan, família ida, negósiu ida. Entaun, oinsá maka ita ba oin hanesan, ho família ida, negósiu ida. Hanoin ida-ne'e importante loos ba ami. I husi programa sira ne'ebé maka ami na'in-rua halo, hanesan ohin diretór mós mensiona katak husi programa ida ne'ebé maka agora daudaun la'o hela, ami mós iha interesadu atu ba iha prosesu ne'ebá, maibé dala ruma iha limitasaun balu ne'ebé maka ami presiza halo, em termos de hakerek planu negósiu, i kritériu sira ne'ebé maka iha, ha'u hanoin ida-ne'e ita presiza halo. Maibé asuntu di'ak ida maka ami hakarak rekomenda karik oinsá bele fornese formasaun ida husi MTCI rasik. Para depois fasilita di'ak liután grupu foin-sa'e sira, i dala ruma se iha grupu produtivu sira balun envolve husi joven sira, entaun sira iha koñesimentu uitoan bele hakerek. Maibé balun hanesan sira hahú liuliu iha komunidade ne'e, inan-aman balun, mas sira envolve iha setór ida-ne'e. Mas dala ruma sira susar loos atu dezenvolve iha parte planu negósiu ne'e. Entaun husi planu negósiu ida ne'ebé maka ita bele hakerek ho kritéria sira ne'ebé maka iha laran. Dala ruma ida-ne'e mós difikulta komunidade ne'ebé maka hakarak hala'o sira-nia atividade agrikultura. Entaun ne'e oinsá maka MTCI bele foti kestaun ida-ne'e. Tanba se iha joven sira bele bá ona IADE ho SEFOPE karik iha parte relevante sira ne'ebé mak oferese ida-ne'e. Maibé balun ne'ebé mak hakarak dezenvolve, hakarak halo sira-nia negósiu liuliu kios ka iha atividade agrikultura, fa'an animál sira, i sira susar atu bá hakerek iha planu negósiu ne'e. Oinsá bele fó fornese treinamentu ida ne'ebé maka di'ak, formasaun para depois sira-ne'e mós bele asesu ba iha kréditu ida-ne'e. Tanba ha'u hanoin ida-ne'e la'ós ba de'it joven produtivu sira. Mas em jeralmente, ema ne'ebé mak hakarak halo negósiu ka moris iha agrikultura, ida-ne'e importante hotu. Entaun MTCI bele, oinsá bele halo ida-ne'e para depois bele fasilita ema hotu-hotu para oinsá bele asesu ba oportunidade ida ne'ebé maka oferese. Ha'u hanoin ida-ne'e ita bele fornese ona oportunidade para depois ema hotu bele moris. Husi ida-ne'e maka ita bele haree ninia rezultadu sira depois ne'e bele la'o, prosesu sira bele la'o. Di'ak. Iha perguntas rua ne'ebé mak ha'u hetan husi Domingos, husi la'o hamutuk katak nia kontinuasaun oinsá, tanba ohin la sala ha'u rona dehan de'it to'o tinan oin. Ho orsamentu ne'ebé mak, maibé oinsá nia sustentabilidade, atu nune'e ne'e sai programa ona, la'ós polítika kada governu ida bá. Oinsá mak ida-ne'e nafatin iha ona tinan naruk nia laran. Maski se karik iha tinan oin mai, tinan rua mai, governu foun bá fali, maibé programa ne'e iha, atu nune'e nia sustentabilidade ne'e iha. Atu bele responde preokupasaun sira-ne'e. Ida tan nia kritériu hanesan ohin Domingos dehan katak atu oinsá labele diskrimina ema sira indústria ki'ik sira ne'ebé mak labele asesu edukasaun ne'ebé mak ho nivel juventude sira mós bele iha direitu atu hetan kréditu ne'ebé mak di'ak, tanba sira la iha kapasidade uza sira-nia kréditu, halo kréditu rasik ho porsentu ne'ebé mak ohin la'o hamutuk dehan ho nia funan ne'ebé maka'as. Ida-ne'e fó mós fleksibilidade ba kritériu sira ne'ebé mak inan-aman sira agrikultura, tanba maioria ita hatene katak moris husi ida-ne'e. Setór informál maka'as, setór informál maka'as iha Timor, liuliu iha pandemia COVID-19, sira hetan impaktu boot. Ida-ne'e bele sai fleksibilidade ka lae? Kona-ba sustentabilidade programa sosiál bisnis ka negósiu sosiál nian ne'ebé agora daudaun hanesan programa ministériu ne'ebé mak hahú implementa tinan ida-ne'e. Ne'e hanesan programa ne'ebé maka tinan-tinan, ba kompromisu be governu agora nian atu tau nafatin hanesan programa tinan-tinan, programa ne'ebé mak sei kontinua la'o. Agora ita hatene katak governu ne'e kada tinan lima-lima tenke troka. Entaun problema hanesan ohin ita-nia observasaun dehan katak programa ida uluk la'o tiha ona, depois kuandu governu seluk mai fila fali, karik la fó importánsia ba programa ida-ne'e, entaun tenke husik hela. Ka la tau orsamentu ba ida-ne'e. Tanba ida-ne'e maka hanesan agora daudaun ida-ne'e ne'e, ami presiza halo duni koordenasaun entre instituisaun, ministériu sira ne'ebé relevante. Por ezemplu, atu kona-ba programa negósiu sosiál ne'e, ami servisu hamutuk ho Ministériu Agrikultura i Peskas, i sekretáriu tanba sira maka iha servisu kona-ba iha área setór agrikultura i peska, i ami mós koordena ho Sekretáriu Estadu Desportu i Juventude. Tanba sira maka tau matan ba iha juventude sira. I hanesan grupu alvu ba programa negósiu sosiál ne'e mós ida mak ida-ne'e. Depois mós ba iha Knua Juventude fila liu mezmu ida-ne'e hanesan projetu karik tinan ida-ne'e, UNDP nia projetu karik ida-ne'e remata. Maibé, joven sira ne'ebé mak asesu ona programa ida-ne'e ne'e, ami kontinua fó informasaun para depois sira bele asesu ba ida-ne'e. Atu nune'e programa ida-ne'e ne'e, husi ministériu ne'ebé maka relevante sira-ne'e ne'e, sei konsidera nafatin, tau fó importánsia para depois governu sira seluk, karik governu ruma troka, governu foun mai fila fali karik, ministériu ne'ebé mak relevante sira-ne'e ne'e, tau nafatin prioridade ba programa ida-ne'e. Ne'e mak agora hanesan ami koko para atu koordena hotu instituisaun relevante sira, ministériu relevante sira, atu fó importánsia ba programa ida-ne'e. Kona-ba nivel edukasaun, loos, tanba kritéria ne'e, hanesan haree ba todan ba juventude sira, liuliu juventude agrikultura sira ne'ebé mak iha área rurais, karik problema nivel edukasaun. Maibé iha matadalan mensiona katak tenke iha planu negósiu. Tanba ita atu asesu ba kréditu, pelumenus iha instrumentu ida ne'ebé maka ita submete ba hodi bele fasilita ema atu halo avaliasaun ka foti desizaun ne'ebé maka aseita ka lae, ne'e importante tebes. Tanba ne'e mós be Orsamentu Jerál Estadu, depois Orsamentu Povu nian, entaun sé de'it bele asesu, maibé pelumenus ho meius ida ne'ebé maka atu hatudu katak bele. Atu aumenta de'it be koñesimentu, ha'u-nia iha IADE mós, iha treinamentu kona-ba ema emprezáriu ki'ik sira ne'ebé maka ho nivel edukasaun ki'ik. Maibé ne'e la iha buat ida ne'ebé maka orsida bele fasilita komisaun sira, ka ba to'o iha banku karik, banku sira atu halo avaliasaun, la iha instrumentu ne'ebé maka atu avalia. I mós ita hakarak katak atividade sira ne'ebé mak agora joven sira be dezenvolve ne'e, tenke aban-bainrua ne'e sai boot liután. Tenke iha sustentabilidade. Se nia sai boot, se nia iha sustentabilidade, pelumenus jestaun ne'e tenke iha, pelumenus planu negósiu ne'e mak sei fasilita ita, ita atu la'o halo nusá, ita-nia rendimentu ka, ita-nia merkadu ba oin ne'e maka sé rendimentu ne'e ita hetan fulan-fulan ne'e hira, tinan ne'e hira, entaun importante tebes, ema ne'ebé maka atu aprezenta empreza ne'ebé hakarak atu asesu ba be kréditu suave ne'e, pelumenus tenke hatene hakerek no lee. Se, por ezemplu, grupu juventude sira, pelumenus entre grupu nia laran na'in-rua na'in-tolu ne'ebé mak hatene hakerek, bele fasilita ona oinsá be atu asesu kréditu suave ida-ne'e. Di'ak, diretór. Tanba ita-nia tempu mak badak ona, antes ha'u husu, ita-boot sei prepara ita-boot nia mensajen husi parte joven ne'e, maibé ha'u atu husu lalais la'o hamutuk. Importante ka lae? Saida mak diversifikasaun ekonomia? I tenke, tanba sá ita tenke promove diversifikasaun ekonomia Timor? Ha'u hanoin ne'e termu di'ak. Ita tenke diversifika ita-nia ekonomia tanba ita hatene katak ita-nia fontes de rendimentu Estadu ne'e ne'e ida de'it, hosi mina. Agora ita moris ho osan hosi mina de'it. I perguntas mak ne'e, se tinan 10 oin mai osan mina la iha ne'e, ita presiza dezenvolvimentu tan ka lae? Ou nasaun ida-ne'e presiza eziste tan ka lae? Entaun, ida-ne'e maka ita tenke hahú diversifika ita-nia ekonomia. Ida-ne'e signifika katak tenke ona hahú atu promove ka fontes de rendimentu foun, além de rendimentu hosi mina ninian. Agora, fontes de rendimentu foun ne'ebé mak ita barak ko'alia ne'e maka ita tenke promove ita-nia setór produtivu sira. Por ezemplu, hanesan ohin ita ko'alia primeiru to'o agora, ita-nia indústria. Ida-ne'e terus poténsia atu bele ita dezenvolve iha rai-laran. Ita-nia produtu agríkola barak la halimar ke ita bele dezenvolve, bele sai produtu ne'ebé maka di'ak, i produtu ita bele oferese ba merkadu ho produtu orgániku. Ida-ne'e agora trend iha nasaun dezenvolvidu sira. I agrikultura orgániku ne'e poténsia ne'ebé mak ita iha. I ita hatene katak ita iha kafé, ita esporta mak kafé de'it. Ne'e kafé ba merkadu mós tanba maioria kafé orgániku, híbridu orgániku, ne'e úniku uitoan. No ita iha produtu seluk-seluk ke tuir loos ekonomiamente ita bele promove ne'e ho di'ak para bele haburas. Agora, ida-ne'e fila fali ba polítika, partidu sira ida-idak ninia estratéjia polítika atu bele oinsá haree atu diversifika. Tanba hanesan ohin ita dehan, mina la renovavel. Mina tempu ida nia remata, no populasaun nasaun ida-ne'e kan tenke moris iha tinan 100 ba oin. Agora, ita garante ka lae, mina ne'e bele garante ita to'o tinan 100 ba oin ka lae. Entaun, ita tenke hanoin ona katak investe ita-nia orsamentu ba setór produtivu sira, i mós setór saúde no edukasaun. Por ezemplu, ita agora iha problema malnutrisaun. Malnutrisaun ne'e bele afeta. Ba, se ema nia saúde la di'ak, ema edukasaun la di'ak, iha futuru bele intelektualidade mós sai problema, produtividade sai problema. Entaun, buat hotu ita labele ba futuru, tanba ita-nia problema malnutrisaun ita la rezolve. Se ema edukasaun di'ak, nia bele promove di'ak liután ekonomia kreativu, ema bele dezenvolve skill ho di'ak liután, entaun bele duni hala'o dezenvolvimentu ho di'ak. Di'ak. Entaun, ha'u hanoin setór ida be, ou diversifikasaun ekonomia ne'e, importante, tenke hahú agora ba oin. Kedas. Obrigadu. Di'ak, ida-ne'e mensajen la'o hamutuk. Ha'u hakarak husu mensajen husi joven, mensajen ba governu, atu bele aproxima governu atu bele besik joven tuir agrikultura sira. Mensajen minutu ida. Di'ak, ha'u hanoin iha momentu ida-ne'e atu hateten katak joven barak, ohin ha'u mai ne'e reprezenta, lori hela kolega joven sira ne'ebé mak durante ne'e sira hakilar maibé sira-nia lian dala ruma la rona. I balun dala ruma susar loos atu lori sira-nia produtu ne'e ba merkadu. I ami konsiente katak situasaun ida mak, situasaun agora ne'e maka pandemia ne'e maka halo difikuldade, maibé atu fó hanoin ba governu katak presiza tau atensaun duni, oinsá bele lori ona produtu sira ne'ebé mak iha ne'e ba iha merkadu, i depois ita kontinua dezenvolve ida ne'ebé mak foin inísiu. Foin agora daudaun hanoin atu inísiu, ida ne'ebé maka la'o ona ita kontinua halo. Tanba ne'e maka iha MTCI ninia programa ida katak atu Loja do Povo, ami-nia hanoin katak loja agrikultura iha ona, Loja do Povo agora ita atu estabelese, se di'ak liu ita tau supermerkadu do povo. Para depois grupu joven sira-ne'e, sira lori sira-nia produtu mai, tau iha supermerkadu haat ka lima ida iha Dili laran, ha'u hanoin ne'e di'ak loos. Oke, ikus, mensajen husi governu nian. Mensajen minutu ida de'it, tanba ita-nia tempu mak la to'o ona. Oke, di'ak, ba joven empreendedorizmu sira, empreendedór sira, liuliu joven produtivu agrikultura, hakarak hato'o katak MTCI liuhusi Diresaun Jerál Indústria, liuliu Diresaun Nasionál Apoiu Dezenvolvimentu Mikro, Pequenas e Médias Empresas, iha programa kona-ba negósiu sosiál, ne'ebé husi programa ne'e fornese fasilidade garante kréditu, ka kréditu suave, ka kréditu funan ki'ik, 3%, ho períodu de grasa fulan ne'e, ne'e hanesan oportunidade di'ak ba juventude sira, liuliu joven empreendedór i joven produtivu agrikultura sira, atu bele aproveita oportunidade ida-ne'e hodi hadi'ak liután, haboot liután atividade sira ne'ebé maka durante ne'e la'o ona. I mós husu ba joven sira ne'ebé maka halo ona inisiativa sira-ne'e labele hanesan atividade de'it, maibé presiza hanesan rejista hanesan empreza, legaliza hanesan empreza, ita serve, atu nune'e bele asesu mós ba programa ne'ebé maka governu oferese. Obrigadu. Interesante tebes ba ita-nia diskusaun ohin loron ne'ebé mak liga liu ba setór produtivu. Espera katak ita iha governu iha solusaun no promove duni saida mak sai ona promesas iha liuhusi eleisaun. Maluk telespetadores televizaun, Rádiu Televizaun Timor-Leste, ida-ne'e mak ami-nia diskusaun atu fó hato'o katak diversifikasaun ekonomia tempu agora presiza halo. Tenke investe maka'as iha setór produtivu, hanesan turizmu i agrikultura, atu la depende ba fundu petrolíferu. Nune'e sustentabilidade ba dezenvolvimentu iha Timor bele kontinua la'o ho di'ak. Ha'u Zevonia Vieira, husi estúdiu RTTL, hato'o loron di'ak.